Nyob zoo sawv ntxov na, lub sij hawm no ces tshav tshav ntuj kawg nkaus li. Ntawm no yog kuv tus niam poj koob lawv rab tsib taug xwb na. Muaj dej nyob kaj siab lug zoo li no. Ntawm no yog thaum sawv ntxov no na, kuv los noj tshais ces kuv noj zoo li no. Nyob zoo hnub tshiab rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua tus na. Lub sij hawm no ces kuv thiab kuv cov me ntxhais peb yuav mus ncig taj laj thiab mus ncig saib lub zos no seb tiaj thiab zoo nkauj npaum li cas na. Nej nrog peb mus, hnub no peb mus ua si ib hnub peb mam li los na. In a quarter mile, turn left onto Hickory Tree Road. Txog nram no mas qhov twg los tiaj zoo nkauj li no xwb. Tej vaj tsev kuj loj loj thiab zoo nkauj. Lawv tseem muaj cov tsev txawb thiab na. Lawv cov kev no mas lawv cog ntoo taug no mas zoo nkauj kawg na. Yog tias yus kam mus ko taw no ces txoj sidewalk ntawm no zoo tshav tsis kub. Yep, I did the same exact line. Yep. Said that. I was like, it's only $2. Before, like, maybe, like, a week ago, it was, like, $2.25. Oh my gosh. Sij hawm no peb cov niam ntxhais tuaj txog taj laj ntawm no na. Peb yuav mus rau lub taj laj Kaus Lim loj loj ntawm no. Muag khoom noj, muag nqaij muag zaub hauv no na. Coj nej sawv daws nrog peb mus ncig na. Tuaj txog hauv no mas xav yuav nqaij yuav zaub mus ua noj na. Tab sis peb lub sij hawm yuav ua tej ntawd noj ces tsis muaj li. Ntshe lam tuaj ncig xwb, ncig seb yuav dab tsi na. Lawv tej txiv hmab txiv ntoo no mas zoo nkauj tiag na. Cov txiv lws zoov no ib lub 2 duas tawm, nyob rau pem peb mas 6 duas li na. Kim tiag tiag, yog nyob ze ntawm no mas ntshe kuv noj tas li xwb cov txiv no. Tej me txiv no mas ntau ntau zoo zoo heev. Neeg mas tuaj coob tiag tiag, sib zam sib zam xwb na. Rau qhov lub taj laj no loj loj thiab neeg coob tiag tiag, sib txiv nkaus xwb. Kuv los saib lawv tej pob tawb yas ntawm no na. Yus lub tsev nyob deb deb ces muaj tej yam yus xav yuav thiab tiam sis nqa tsis tau li ces kav liam lauj. Tuaj saib seb muaj dab tsi thiab zoo nkauj npaum li cas xwb na. Nej nrog peb ncig taj laj na. Lawv tej nyuag phiab nyuag lauj kaub txhua yam li. Me txiv hmab txiv ntoo mas zoo nkauj tiag tiag li. Nrog peb ncig saib na, neeg mas coob coob thiab. Lawv tej taj laj loj loj no mas khoom ntau tiag tiag li na. Zoo nkauj npaum li no diam na. Peb ho los rau sab no. Tej khoom no mas lawv teeb zoo nkauj xwb, yuav qhov twg ces mus muab tau na. Peb los rau sab uas lawv muag nqaij muag txhua yam pem no na. Peb tuaj txog no peb tsis paub tias peb yuav yuav dab tsi na, tej zaum peb yuav yuav mov noj ua si xwb, tiam sis tej khoom noj no ces ntshe laj laj mus ua thib them nyiaj li thiab, neeg coob dhau heev. Lawv tej nqaij tej qhov txhia chaw mas lawv ua zoo zoo nkauj heev, ntxim ntxim huv thiab ntxim ntxim qab xwb na. Lawv tej roob ris los yog kab pus no mas yeej tej niag pawg xwb. Nej nrog peb ncig seb zoo li cas na. We're going against the flow. Peb mas ncig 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 tsis txawj thoob li na. Yeej tsis mus rau hauv cov nruab nrab li, mus raws ntug tom no xwb na. Khoom mas ntau tiag tiag. Tsis tau mus txog tej taj laj loj loj li no li na. Lawv tej taj laj no mas loj thiab zoo nkauj tiag tiag li. Neeg mas coob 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 sib txiv xwb, yus mas yeej zam nkaus thiab xwb na. Neeg nrog peb ncig na, tej zaum neeg coob coob ua thib ntev ntev ces ntshe yuav tsis yuav dab tsi li na. Rau qhov peb tsis mus tsev, peb tseem mus ua si thiab no. Tej tub yees no mas zoo kawg li thiab. Neeg coob coob ces peb tsis yuav khoom dab tsi li na, ces peb yuav tawm ntawm no mus rau sab tom uas lawv ua zaub mov muag tom no. Peb los rau ntawm no na, lawv tej me paj no mas zoo nkauj cuag tsi li na, mos nyoos xwb. Xav nyob nrog tej khoom ntsuab no xwb thiaj kaj siab na. Xyoo no peb mus ncig ncig ces tsis yuav zaub nqaij dab tsi li na. Peb los rau ntawm lawv cov zaub mov ntawm no. Peb los saib seb peb yuav noj dab tsi no, nej saib cov neeg tuaj noj mov mas coob tiag na. Peb tseem los yuav zaub mov ntawm no. Tus me ntxhais nkawd tseem los order khoom ntawm no na. Peb yuav tau ces peb los mus na. Tej me paj no mas zoo mos nyoos xwb, zoo nkauj tiag tiag. Neeg coob coob tsis paub noj mov hauv no li na, rau qhov lub lab no lawv muag khoom noj, muag nqaij muag zaub txhua yam na, tab sis lawv ho ua lab noj mov thiab. Ces yus noj tsis yus mam mus xa ces lawv mam muab rau yus xwb na. Peb tawm rov qab los rau nraum lus no na. Peb yuav tau zaub mov ces peb los rau nraum zoov no na. Hnub no mas ntxoov ntuj thiab no tsawv. Nrog kuv cov me nyuam no tuaj ua si na. Ua si deb deb heev li. Yuav tau cov zoo li no. Cov no yog Kaus Lim cov zaub mov. Was there even cheese in that bite? Try again. Try again. There you go. Anyways, this is pretty good. I'm in no rush. Cov nplej no qab tsawv thiab. It was so overstimulating in there. Noj me me xwb twb txaus. Tam no peb tawm tom taj laj los ces peb ho los rau lub taj laj no. Peb mas ncig ov des li. Peb los rau taj laj no seb muaj dab tsi na. Cov phooj ywg nej nrog peb ncig taj laj thiab na. Tej taj laj no tsis tau mus dua li thiab tsis paub tias lawv muag dab tsi hauv no. Lub taj laj no zoo li yog Nyij Pooj lub na. Qhov lawv muag tej khoom zoo zoo nkauj li no, tej nyuag diav daus zaub, diav do zaub dab tsi los muaj tag li na, lawv mas teeb zoo nkauj tiag tiag. Tuaj txog ces txhob txwm tuaj ncig saib seb zoo li cas diam na. Thaum yus tuaj saib pom lawv tej khoom no mas yus xav yuav kawg. Lawv cov tais no los zoo nkauj tiag thiab kuv yeej xav yuav tej yam nqa mus tsev thiab na. Los saib tej khoom siv ntawm no. Khoom mas muaj txhij muaj txhua, luag tej khoom zoo zoo nqi kim kim los muaj li na. Peb tseem tab tom los ncig saib seb peb yuav yuav dab tsi. Kuv mas saib lawv tej tais diav no mas zoo nkauj tiag, yog yus muaj ib lub tsev zoo zoo mas ntshe yuav yuav coj mus teeb kom zoo nkauj thiab na. Tej nyuag khob hauv dej, tej nyuag tais noj mov no mas ntxim qab heev li. Zoo nkauj tiag tiag na. Tab sis kuv lub tsev nyob deb deb ces yus tuaj nyob hoom xwb ces yus tsis xav nqa ntau ntau ces ntshe yuav tsis tau li na. Peb los saib lawv cov tshuaj pleev plhu zoo nkauj no na. Saib lawv tej khoom no zoo nkauj kawg nkaus li tsis paub siv li thiab no kuv na. Ces tsis yog ib tug neeg kov tej no ces tsis paub li thiab, yuav tsum yog ib tug txawj txawj los yog paub paub es qhia yus mas thiaj li paub siv na. Wb los saib cov xab npum zaws plaub hau ntawm tej no. Kuv yuav lawv ib taub xab npum zaws plaub hau xwb na, ces me nyuam khaws tag thiab ces peb los mus ua thib them nyiaj ntawm no. Hnub no kuv nrog lawv shopping mas fun kawg na. Cov me ntxhais no ces muaj lawv ces yus thiaj xav tuaj na. Tam no peb los rau lub tab laj no ces tseem yuav ncig ntev, coj nej los xaus li no xwb na, peb mam sib ntsib dua cov phooj ywg.